Guilleret au bras de sa femme, David Cameron rentre chez lui au 10 Downing Street, sa résidence de Premier ministre. Médias et instituts de sondage ont dû le reconnaître, il n'avait pas vu venir une réélection aussi confortable des conservateurs. Tôt ce matin, le Premier ministre exulte et pourtant son premier discours est empreint de gravité. Cela a été une très grande nuit pour les conservateurs et je souhaiterais redonner un souffle au nouveau gouvernement que je formerai. Celui de retrouver l'unité que nous n'aurions jamais dû perdre, l'esprit d'une nation, d'un seul Royaume-Uni. La vague bleue conservatrice a bien eu lieu en Angleterre et au Pays de Galles, ne laissant ici en rouge que quelques zones, dont la ville de Londres, à l'infortunée gauche travailliste. Mais si David Cameron s'inquiète, c'est à cause de cela. Une nation coupée en deux, au nord, raz-de-marée indépendantiste en Écosse, 56 députés sur les 59 sièges disponibles, une fracture totale. Une Écosse indépendantiste qui avait perdu son référendum en septembre dernier et qui vient de prendre une revanche sur les élites politiques de Westminster. La désunion ne s'arrête pas là. L'électorat britannique s'est écartelé entre la droite conservatrice, la gauche travailliste, les indépendantistes écossais et les souverainistes anti-européens, la droite populiste de l'UKIP. À cause du mode de scrutin, ils n'auront qu'un ou deux députés au Parlement, mais représentent 12% des électeurs. Fini donc le traditionnel bipartisme, juste entre droite et gauche et bleu et rouge, qui régnait jusqu'ici. Dans le camp des vaincus, Ed Miliband voit son avenir politique compromis. C'est clairement une nuit très décevante et très dure pour le Parti travailliste. Mais même le vainqueur David Cameron sait que son mandat sera loin de tout repos.